Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bertemu kembali dengan terapi Nur Barokah untuk Bapak Syahril ya, orang Banjarmas ya. Ini kita terapikan batuk menahun yang insya Allah bisa ada perubahan dan syukur alhamdulillah berjodoh dengan kesembuhan. Ini bagaimana rasanya ini Pak Syahril habis diterapi nih? Alhamdulillah lah, agak-agak ringan dikit. Agak ringan ya, badan enak ya. Enak. Ini udah ngantuk, udah mau tidur ya. Ya, Jadi udah berat lah ya. betul. Jadi syukur alhamdulillah ya. Ya, Nanti ini kita kan, ketemu. ini kan baru pertama kali ya. Iya, Jadi untuk selanjutnya nanti kalau ya bisa dilanjutkan lagi. oke. Oke ya gitu pemirsa ya, terima kasih. Ini komentar langsung, jadi tanpa ada rekayasa atau bagaimana, kita doakan bersama terapi untuk Bapak Syahril untuk batuk tahunannya bisa berjodoh dengan kesembuhan. Amin ya Allah, amin ya robbal alamin. Baiklah, saya tutup dengan kata wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.